esimest poegtule vaata, mis mul siin kõik on. Näe, lühvia. Ma olen ainult seda riista korra kasutanud. Saag! Selle ma sain 95. Seda ma kasutan ainult korra aastas, kui jõulukuuske saan. Noh, kas lõi silmas ära või mis? See on teemant puur. Seda ma kasutan väga erilistel puhkudel. Mälevis olemas. Tiksaag olemas. Rõlakas, täiesti tutikas. Ostsin 3 tükki. Noh, igaks juhuks mine tea, kas saabki. Vaata siia. Ja kas sa oled näinud mõnda meest, kellel on kodus, kui ma enda tõstuke, jah? Kõvasti pidi rahakoti raudur raputama. Aga noh, arvu läheb vaja, aga nüüd on ta mul olemas. Noh, sul ka mõned kristad on. Jah. Millised? Kõik on olemas. Näe. Siit saad valida. Noh, selline on. Jah. See on natuke suurem. Ostmine hõbe, rentimine kuld, kõik ehitusseadmed ja tööriistad kraamost. Today we're gonna break as many rules as possible, but if we get caught, we're gonna have to face serious punishments. Like no motorized vehicles in a skate park.